Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта тіянлы, мый миянлы позьӧ гижны Контактын и Телеграмын, номерыс экран вылын. Талун миян студияӧ локтіс психолог Христина Кипрушева. Сизимӧдысь нин локтін. Да, видза олан, Христина. Талун ми сэтшӧм зэв ӧнія кадлы лӧсялана актуальнӧй тема бӧрйим. Торйӧдчӧм. Мужичӧйяс да кор нывбабаяс торйӧдчӧны, развод рочӧн кӧ шуны. Сы вӧсна мый бӧръя кадас миян статистикаыс оз ёна радуйт. Ме специально пыралі интернетӧ талун, видзӧдлі, кутшӧм миян, кымын йӧз юксисны бӧръя вонас. И цифраыс зэв ыджыд, 700 сюрс пара юксисны кольӧм во. И тайӧ параясыс гӧтрасьысьясыс унджык. Юксьӧм параясыс. Мыйла артмӧ тадзи вот бӧръя кадас, бӧръя, гашкӧ, 5-10 вонас, ме ог тӧд, мый йӧзыс юксьӧны, оз повны юксьыны, шыбитӧны, эновтчӧны семьяысь. Но да, дерт жӧ, ӧні статистикаыс намного ёнджыка быдмӧ, да, разводъясыс. Во-первых, мыйла ӧні позьӧ разводитчынысӧ. Шуам, психологически кыдз бы быттьӧкӧ позьӧ, мыйла ӧні унджык йӧзыс тайӧ понимайтӧны, сэн мам-батьыд вермасны понимайтны, соседъяслы уже абу нин делӧ, мый сэн разводитчан да лёнӧй, и быттьӧкӧ тайӧ уже норма нин. Сійӧ жӧ, например, миян ыджыд мам-батьяслы, да, вот сійӧ кадъясас вӧлі оз позь разводитчынысӧ, но вӧлі тайӧ не принято быттьӧкӧ нӧ. Но и финансовӧй тоже, конечно, частьыс, бытовӧй частьыс, мыйла ӧні нывъяс тоже уджалӧны, тоже деньга кыдз бы зарабатывайтӧны и вермӧны овны асьныс. А бара жӧ важ кадъясас чащӧджыксӧ нывъяс вӧлі этша зарабатывайтӧны, наяслӧн эз вӧв возможностьыс кытчӧкӧ переедетны, мунны, эз вӧв деньгаыс, некӧн вӧв овнысӧ, и быть вӧлі вот терпитны. Да, ӧні олӧмыс вежсис, ӧні вообще институт семьи кыдз бы даже унаӧн вот сідзи сёрнитӧны, мый бырӧ тайӧ институтыс, йӧзыс, том йӧзыс оз торопитчыны гӧтрасьны, верӧс сайӧ петны, найӧ вӧчӧны карьера, челядь оз чужтыны, шуӧны, ну, мыйла ме кута гӧтрасьны, кага чужтыны, мем кӧ ӧтнамлы лӧсьыд. Да, и ме чайта да, мый йӧзыс ӧні асьныс вежсисны, да, ӧні ми огӧ полӧй, мый шуасны, да, матыссаяс, рӧдня, соседъяс. Сэтшӧм юалӧм: кор быть колӧ мунны юксьыны, мортсьыс мунны юксьыны, кутшӧм эмӧсь причинаяс, помкаяс, кодӧс оз ков терпитны, гашкӧ, та йылысь сёрнитам. Да, вот, шуам сідзи, мый разводитчынысӧ позьӧ, да, первым делом, но мукӧд йӧзыс полӧны, то есть вот эм татшӧм полӧмъяс, мый, например, отношенияс уже лёкӧсь нин, да, и мортыс асьсӧ лёка чувствуйтӧ. Но вот, например, мый ме коля ӧтнамсянь некодӧс ог аддзы, или же всё равно мукӧдыслӧн эм на мысль, мый всё-таки менӧ пиняласны, да, всё-таки менӧ оз понимайтны и так далее. Но вот эм кык татшӧм вот ыджыд часть, кодӧс оз позь терпитны ни в коем случае. Мыйла тайӧ зэв ёна влияйтӧ, в первую очередь, аслас морт вылас, сылӧн психика вылас. И первая темаыс тайӧ насилие. То есть миян эм разные виды насилия, да, эм физическое насилие, кор нӧйтӧ, кор, ну, кутшӧмкӧ сэн побои, да, сэн угрозы и так далее. Эм эмоциональное или психологическое насилие, то есть, например, шуалӧ, мый тэ лёк, тэ некодӧс он аддзы, тэ кыз, тэ вай вежсьы, тэ мен мешайтан, тэ, ну, вот кыдзкӧ шуалӧны, да, вот татшӧм критикаыс, кутшӧмкӧ манипуляцияыс. Короче, вот тайӧ тоже чувствуйтчӧ, мый лёкмӧн тайӧ мортыскӧд, просто психологически, эмоционально лёк сыкӧд. Значит, сэки и применяйтчӧ тайӧ вид насилияыс. Сідзжӧ эм сексуальное насилие, кор принуждение к каким-то половому акту и так далее. И экономическое насилие, кор, например, деньгасӧ мырддьӧ, оз сет, специально вот тэ сетан куш 100 рублей и больше тэ дася ог сет, например, да. То есть бара жӧ мортыслӧн абу даже возможностьыс мыйкӧ ньӧбны аслыс или ещӧ мыйкӧ. Вот любой вид насилия сразу же тайӧ оз позь терпитны, мыйла кор мортыс терпитӧ вот тайӧ насилиесӧ, сылӧн психикаыс кыдз бы вот сжимайтчӧ, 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 и быттьӧкӧ сылӧн олӧмыс даже уже абу нин сэтшӧм яркӧй. Вот через годы, да, вот если видзӧдлам вот татшӧм отношенияс, например, вӧлі пример, да, босьтам, зэв кутшӧмкӧ яркӧй мича нывка, зэв весёлӧй, да, и вот кутшӧмкӧ отношения пырис, верӧс сайӧ петіс, кутшӧмкӧ вот татшӧм зон, коді вот применяйтӧ насилиесӧ, и всё. Нывкаыс вообще вежсис, уже абу нин сэтшӧм яркӧй, уже кыдзкӧ вот этшӧм нин, да, уже кыдзкӧ ставсӧ нин полӧ, гӧлӧсыс зэв лоис тихӧй, кыдзкӧ сжимайтчӧ мортыс. То есть мортыс прямо, ну, шуам, портитчӧ. Оз ол ассьыс олӧмсӧ, кор сійӧ олӧ насилиеын, мыйла кӧні эм насилие, сійӧ небезопасность. Но унаӧн татшӧм отношениясьыс, рочӧн кӧ шуны да, оз мунны. Воясӧн олӧны. Мыйла тадзи артмӧ? Мортыс полӧ. Да, мортыс полӧ, и вообще-со, да, например, вот эм ӧти нывка и мӧд нывка, да, вот ӧти нывка сійӧ заводитас зонкӧд общайтчыны, аддзӧ, мый сійӧ насилие применяйтас, сразу жӧ мунас, да, оз кут даже нинӧм тані думайтны. А мӧд нывка раз терпитӧ, два терпитӧ, да, вот терпитӧ, терпитӧ, терпитӧ. И тані тоже эм особенность, мый йӧз, кодъяс ӧні олӧны насильникъяскӧд, наяс вӧлі уже коркӧ олӧны нин насильникъяскӧд, мӧд йӧзкӧд. То есть чаще всего тайӧ йӧз, кодъяс ас дорас вӧлі терпитӧны тайӧ насилиесӧ в детском, подростковом возрасте, то есть гортас. Если гортас вӧлі нывкасӧ нӧйтӧны, вот тадз жӧ критикуйтӧны, да, ни во что оз вӧлі пуктӧны, сійӧ быдмас, сійӧ привыкнитіс аслас отношение, да, мый ме дорӧ тадз жӧ относитчӧны. И, значит, мунӧ зон дорӧ, сы дорӧ тадз жӧ относитчӧны, и сылы тайӧ абу кыдз бы. Да, аддзисӧ сэтшӧм жӧ мортӧс. Да, да. Но артмӧ, мый тайӧ терпитны оз кол, да, тайӧ колӧ пырысьтӧм-пыр жӧ юксьыны, да, татшӧм йӧзысь пышйыны. Да, вот именно пышйыны, но бара жӧ эмӧсь татшӧм йӧзыс, вот именно, кор, например, физическӧй насилиесӧ применяйтӧны, да, тайӧ зэв опаснӧй йӧз сідзкӧ, наяс просто сідз оз на лэдзны, и вот татшӧм бракоразводнӧй процессъяс зэв сьӧкыда мунӧны. И кор вот эм насилие тіян отношенияд, тані сразу жӧ готовитчыны, во-первых, финансовӧй деньгатӧ кыдз бы копитны, медым вӧлі мый вылӧ овныс, мыйла зэв часто жертва насилияыслӧн даже абу деньгаыс некытчӧ муннысӧ, сійӧ оз мунны. И мӧдӧд частьыс тайӧ психологическая подготовка, то есть ӧти лунӧн мунны оз артмы. Тан ковмас готовитчыны, тан ковмас корсьны аслыныд кутшӧмкӧ йӧзӧс, да, может быть, полициякӧд познакомитчыны, медым мортыс защититчыны тайӧ мортсьыс, мыйла мортыс просто сідз оз лэдз. Да, тайӧ, ну, конечно, тайӧ, да, медся главнӧйыс вот тайӧ, да, тайӧ пунктыс. Ещӧ кутшӧм йӧзкӧд олӧмыд, ну, шуам, оз артмы. Кутшӧм йӧз дорысь колӧ мунны. Да, вот насилиесӧ тайӧ точно нет, да, но тайӧ быттьӧкӧ яркӧя тыдалӧ, да, мый тэнӧ нӧйтӧны, ну, конечно, колӧ мунны. Эм мӧд ещӧ тоже татшӧм жӧ опасная часть, но кор йӧзыс видзӧдӧны вот татшӧм семьяяслас, найӧ думайтӧны, да ставыс нормальнӧ, оз и кол муннысӧ. И тайӧ мӧдӧд часть шусьӧ равнодушие. То есть кор оланныд зоныдкӧд или нылыдкӧд, да, верӧсыдкӧд, кыдзи быттьӧ ті соседъяс. То есть мый тэ эм, мый тэ абу, абсолютно всё равно. Некутшӧм эмоцияяс ме ог чувствуйт, просто кутшӧмкӧ морт тан олӧ, да, сосед моз. И мукӧд йӧзыс шуӧны, мый тайӧ дзик бур отношения, зэв спокойнӧйӧсь, некутшӧм пинясьӧм абу, ӧта-мӧдыслы вообще всё равно ӧта-мӧдлас, да. Гортӧ локтан, бур, эн лок, ещӧ бурджык, да, быттьӧкӧ вот зэв бур олӧм. Но и вот тоже зэв часто татшӧм отношенияяссӧ и рекомендуйтӧны, мый вот татшӧм мужикӧс корсь или татшӧм нывкаӧс корсь, да, бӧрнас кыдз шусьӧ стерпится, слюбится, да, вот, ладно, тэ ӧні сэн нинӧм та дорӧ он чувствуй, тэ равнодушен тайӧ морт дорас. Но видзӧдлы, кутшӧм бур морт, босьт тайӧс, да, такӧд ол, а бӧрнас уже стерпится, слюбится. Но по факту ме аддза, мый нинӧм стерпится, да, но слюбится оз. То есть некутшӧм чувствояс бӧрнас оз воны. И тайӧ отношения зэв сьӧкыд сідзкӧ психикаыслы, внутренньӧй мортыслы. Мыйла, например, внешне тайӧ зэв мича картинка семьи, да, кӧні ставыс быттьӧкӧ бур, если видзӧдны вот куш соседъяссянь, да. А пытшкӧсас ми аддзам, мый, да, например, тайӧ мортыс нюмъялӧ, но сылӧн сэтшӧм грустнӧй тайӧ нюмыс, мый дзик быттьӧкӧ даже сійӧс лоӧ жаль, и огӧ понимайт, а мыйла тэныд лёк. Вроде бы ставыс бур. Тэнӧ оз нӧйтны, да, ставыс бур, но мортыс шуӧ, да, ставыс бур, шань морт, но ме сійӧс ог радейт. И мен сьӧкыд овнысӧ, мыйла ме сійӧс ог радейт. И вот тайӧ равнодушиеыс, тайӧ зэв ёна тоже психикасӧ вот кыдз бы сжимайтӧ, тоже зэв сьӧкыд, мыйла тайӧ зэв лицемернӧй отношенияяс, да, кор, грубо говоря, мортыс жӧ оз шу аслас верӧсыслы, мый ме тэнӧ ог радейт, ме тэкӧд ола, просто мед квартира вӧлі миян общӧй, да. Собственно, миянлы удобно. Да, да. Ага. Да, эм сэтшӧм статистика, ме бара жӧ пыравла ӧтуввезӧ, и ВЦИОМ печатайтӧма причины развода помкаыс. Медводдза места вылын вӧлӧмкӧ бедность. Сійӧ гӧля олӧм. Мыйлакӧ ме думайті пыр, мый медводдза места вылын сійӧ измена, да, кор гӧтырыс ли верӧсыс мунӧны кытчӧкӧ мӧд морт дорӧ, да. Мӧдын сійӧ непонимание, сэсся коймӧд местаын сӧмын только измена, да. А вот тайӧ пунктъясас кӧ, шуам, ну вот гӧля олӧны, да, йӧзыс. Тані колӧ юксьыны или мый, или тайӧ вот сэтшӧм сійӧ пунктыс, кытӧн позьӧ на уджавны, позьӧ на мыйкӧ семьясӧ кутны. Но вот тан тоже колӧ видзӧдлыны, да, гӧльлыны смотря кутшӧм. Например, нывкаыс олӧ зоныскӧд и думайтіс эськӧ, мый сійӧ кутас уна сьӧм зарабатывайтны, но эз ло тадзи, да, и, например, сійӧ сыысь мунӧ, мыйла вот тэ гӧль кутшӧмкӧ, да. Тан уже нимӧн он вӧч, мыйла мортыс изначально вӧлі потребительскӧй относитчӧ мӧд дорас, да, ме вӧлі кӧсъя, тэсянь куш функция деньга. Тэ деньгасӧ он сет, он кӧ тэ меным он кол, да, то есть тан эз вӧв кутшӧмкӧ глубокӧй чувствоясыс. А кор гӧльлуныс сійӧ, например, кык мортыс уджалӧны, да, вот наяслӧн кыдзкӧ оз артмы, тоже колӧ видзӧдлыны. Но понятное дело, мый гӧльлуныс век сьӧкыд. То есть век сьӧкыд тадз олнысӧ, да, уна конфликтъяс тайӧ стадия вылас мунӧны. Но там всё-таки, если вӧліны вот глубокӧй чувствоясыс, если вӧлі вот татшӧм кутшӧмкӧ близостьыс, то позьӧ на мыйкӧ вӧчны тані. Позьӧ, да, финансовӧй грамотность, да, лэптыштны, кыдз бы, общӧй кутшӧмкӧ сэн бюджетъяс, ну, в общем, позьӧ тан мыйкӧ вӧчнысӧ. Выль удж аддзыны. Выль удж аддзыны, да. А вот тоже ӧні сійӧ проблема, зэв сэтшӧм актуальнӧй, но унаӧн сійӧн страдайтӧны, сійӧ юӧм. Кор мортыс юӧ, но мужичӧй юӧ или нывбаба юӧ, да, сійӧ, конечно, зэв сьӧкыд сэтшӧм мортыскӧд овны. Тані мыйкӧ кыдзкӧ позьӧ ситуациясӧ вежны, или татшӧм йӧз дорсьыс сідз жӧ колӧ мунны? Или кыдзкӧ позьӧ тані неуна венласьыштны на, кутшӧмкӧ борьба нуӧдны? Но тан тоже, да, колӧ индивидуально видзӧдны. Вот кыдзи, например, насилие, алкоголизм, вот тайӧ зэв сьӧкыд темаяс, тані колӧ индивидуально семейнӧя видзӧдлыны. Мыйла, например, если мортыс кӧсйӧ, да, алкоголикыс кыдз бы уджалас, я вот сэн клуба анонимных алкоголиков и так далее, если уджалӧ, эм кутшӧмкӧ шанс. Позьӧ, в принципе, отношениясӧ сохранитны, если эм желание кыкнан сторонаыслӧн. Но чаще всего ми аддзам, мый алкоголикыс просто олӧ кыдзи кӧсйӧ, сылӧн некутшӧм проблемаяс абу. А вот сылӧн, типа, рядом, да, код мортыс сэн олӧ, вот сылӧн проблемаяс, мыйла сылы лёк, сылы в итоге колӧ мыськасьны сы бӧрся, сійӧс колӧ кыдзкӧ перъявны век, да, сійӧн век колӧ страдайтны, мучайтчыны, поэтому страдайтӧ в основном вот тайӧ мортыс. И если ми аддзам, мый алкоголикыс проблемасӧ оз аддзыны, да, значит, тан единственный выход мунны. Вот тайӧ уже созависимость нин шусьӧ, но тоже муннысӧ зэв сьӧкыд. Да, но эмӧсь ведь сэтшӧм проблемаяс, кодкӧд гозъя, да, пантасьӧны, кор позьӧ на ассьыд брактӧ, да, кыдзкӧ кутны, не торйӧдчыны, тані кутшӧм тшупӧдъяс эмӧсь? Да, вот вообще-со, да, ми отношениясӧ видзӧдлам, эмӧсь нездоровӧй отношения, да, эмӧсь здоровӧй. Вот если изначально кык мортас вӧлі здоровӧй отношения, сэн век позьӧ мыйкӧ вӧчны. Лоасны кризисъяс, понятное дело, сэн кризис года, да, 3 лет, 7 лет, 10 лет. И тайӧ кризисъяссӧ позьӧ прӧйдитны. Оз тайӧ означает, мый абу некутшӧм пинясьӧм тайӧ йӧз костас или мый ли, конечно же, лоас ставыс. Но в итоге мыйкӧ вӧчнысӧ позьӧ. Если эм здоровӧй тайӧ вот базаыс. И вот тайӧ базаыс состоит куим, шуам, уровеньсянь, да, вот первый уровень, тайӧ интеллектуальная совместимость. То есть кор йӧзыс кӧсйӧны ӧтитор, кор йӧзыс ӧта-мӧдыслы, ну, подходит, да, например, сэні нывка кӧсйӧ ыджыд семья, тырыс кага, понъяс, каньяс, керкаяс, да, а мужичӧйыс, например, вообще оз кӧс, сылы вообще некутшӧм кага оз ков, сійӧ вообще ас вылас ёнджык, да, фокусыс. Сійӧ кӧсйӧ, например, разнӧй каръясын овны, сійӧ кӧсйӧ вот эстӧн уджыштны, тані уджыштны, сылӧн вообще абу татшӧм желаниеыс кагаяссӧ, например, имейтны. И вот наяслӧн лоас проблема, и вот тані уже нимӧн нин он вӧч, мыйла йӧзыс изначально разнӧйӧсь, разнӧйтор кӧсйӧны. И в итоге даже если татшӧм отношениясӧ вӧчны, кодкӧ всё равно кутас подстраивайтчыны. Либо сэн нывкаыс, да, вот кӧсйӧ ыджыд семья, а в итоге олӧ ӧтнас, сылы оз кажитчы, сылы лёк. Или мужичӧйыс, да, оз кӧсйы семьясӧ, но олӧ нылыскӧд, и сылы тоже лёк. И абу смыслыс вот кык разнӧй йӧзыслы, кодъяс вообще разнӧя олӧмсӧ кӧсйӧны овны, соединяйтчынысӧ. Но мен кажитчӧ, мый сэтшӧм йӧзыс зэв этша, кодъяс прям вот кыдзи пазл ӧтлаасьӧны. Мен кажитчӧ, всё-таки ӧні йӧзыс олӧны сэтшӧм семьяясын, кытӧн кодкӧ вылынджык, кодкӧ улынджык, кодкӧ мыйкӧ кӧ подстраивайтчӧ, кодкӧ наоборот. И сійӧ зэв сьӧкыд, мен кажитчӧ, сідзсӧ аддзыны вот сэтшӧм прям гармоничнӧй. Сійӧ сьӧкыд аддзынысӧ, да, мыйла йӧзыс оз прямо висьталны, мый найӧ кӧсйӧны. Вот если бы быд морт прямо шуис, ме ог кӧсйы кагаяссӧ. Да, например, тайӧ шуӧ нывк, или тайӧ шуӧ зон. Тайӧ быттьӧкӧ миян не принято шуны, что значит он кӧсйӧ кага, да, то это кутшӧмкӧ, значит, неправильнӧй морт. А вот если мортыс прямо шуас, да, ме ог кӧсйы кагаяссӧ, ме вот кӧсъя тэкӧд олыштны, вот, ну, кагаястӧг, например, или просто ме кӧсъя тэкӧд, ну, кутшӧмкӧ кад. Вот, ну, не обязательно всю жизнь, да. И, например, уже мӧд мортыс сразу кывзас. Ага, тайӧ кӧсйӧ некымын кад овны, а ме кӧсъя сразу став олӧм вылас. Значит, ми тэкӧд вермам другасьны, но ӧтлаын он кӧ огӧ олӧй, медым ӧтамӧдлысь олӧмсӧ не портитны. То есть вот главная проблема сыын, мый йӧзыс асьныс, во-первых, оз понимайт, мый найӧс кӧсйӧны. Да. Поэтому найӧс, например, шуӧны, мый морт, коді вообще оз кӧсйы кагасӧ и семьясӧ, сійӧ шуӧ: да, конечно, ме кӧсъя, колӧ, колӧ, значит, колӧ, да, и всё. Хотя абу сылӧн вообще татшӧм желаниеыс. И вермас тайӧс лоны и нывкаяс, и зонъяс. Эмӧсь зонъяс, кодъяс тоже кӧсйӧны семья, ыджыд семья, ыджыд кагаяс, да, уна кагаяс. Найӧслы вот кажитчӧ заботитчыны, найӧс вот думайтӧны, кыдз бы меным уджын унджык деньга босьтны, медым вот чӧскыдджык мороженое босьтны аслым кагаяслы. Эм татшӧм йӧзыс. Кристина, миян лоӧ неыджыд реклама, реклама бӧрын водзӧ нуӧдам сёрни, реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, ми водзӧ сёрнитам Христина Кипрушевакӧд, психолог, миян дорӧ локтіс талун. Вот медводдза уровень йывсьыс ми сёрнитім рекламаӧдз, мӧд тшупӧд, кор позьӧ видзны семья юксьӧмысь кыдзкӧ. Да, то есть вот первый уровень, да, например, ті сэн мунан свидание вылӧ, да, выбирайтан морт, понимайтан, ага, ми кӧсъям ӧтитор. Так, дальше ті, например, кутан встречайтчыны, да, ті общайтчанныд и так далее, и видзӧданныд. Мыйла мӧдӧд уровень — тайӧ эмоциональная близость, да, вообще эмоциональный уровень. Кор тіянлы окота заботитчыны тайӧ морт, кыдз бы мортысла, да, окота сылы мыйкӧ буртор вӧчны, ті уважайтанныд сійӧс. То есть вот именно кутшӧмкӧ тёплӧй татшӧм отношение именно тайӧ морт дорас. И кыдз бы вот эмоциональная близость — тайӧ главнӧй темаыс. Мыйла ті верманныд, например, тайӧ мортыслы шуны, вот мый юрад эм, сійӧ верманныд шуны. И ті тӧданныд, мый сійӧ тіянлы оз серал, оз шулалт кыдзкӧ, да. Вот эмӧсь, например, йӧз, кодъяс миян вот зэв бур другъяс, да, вот. А эмӧсь йӧз, кодъяс просто знакомӧйяс. Вот эмоциональный уровеньыс тайӧ быттьӧкӧ мортыс тіян, зоныс или нывкаыс быттьӧкӧ зэв бур друг. То есть вот тайӧ эмоциональный близостьыс эм. Вот кутшӧмкӧ, позьӧ шуны, даже дружескӧй кутшӧмкӧ отношенияс, да, вот кор ті доверяйтанныд тайӧ мортыслы. То есть зэв доверительнӧй, зэв татшӧм тёплӧй, быттьӧ безопаснӧй отношенияс. Сэки да, татшӧмас колӧ кутчысьны, и сійӧ кӧ эм тэнад семьяад, да, то тані развод, юксьӧм йылысь думайтны оз на ков, да. Вот если эм куимнаныс. Да, а куимнаныс, если эм куш, да, тайӧ, да, то коймӧдыс мый миян? Коймӧдыс тайӧ физический уровень, да, то есть мортыс кажитчӧ физиологически. То есть окота сійӧс окалны, топӧдны, вӧрӧдны, да, половой акт вылӧ окота соглашайтчыны и так далее. То есть зэв часто йӧзыс, например, выбирайтӧны, вот умом, да, понимайтӧны, мый, о, бур морт, да, ме сійӧс уважайта, но физически, но меным оз кажитчы тайӧ мортыс. Абу эськӧ дзик противнӧй, но нормальнӧй морт, да, но вот мыйлакӧ вот оз кажитчы, и всё тут, а ладно, стерпится, слюбится. Вот тайӧ зэв лёк бара отношенияс, мыйла в итоге базаыс абу. То есть бара жӧ стерпится, да, слюбится, нет. То есть кутшӧмкӧ кад вот мунас, мунас, и мортыслы лёк, мыйла абу окота топӧдлыны. Бӧрнас став тайӧ раздражайтны заводитӧ, да, кор вӧрӧдӧны. А ми жӧ понимайтам, мый семья — тайӧ зэв теснӧй контакт физическӧй. Поэтому кор вот тайӧ физическӧй уровеньыс абу, сійӧ жӧ половая конституция, например, разнӧй, да, там тоже, конечно, позьӧ, если что, мукӧддырйиыс подправитны кыдзкӧ, но всё-таки базаыс, если вот прям вообще тіян разнӧй, и физиологически мортыс вот прям оз кажитчы, абу ёна приятнӧй, абу тягаыс, то бара жӧ нинӧм оз артмы. И, следовательно, ми вермам шуны, мый вот здоровӧй отношенияс, кор эм куимнан уровеняс совпадение. Кор физиологически мортыс кажитчӧ, сійӧ тіянлы эмоционально близкӧй, быттьӧ вот прям мечысь бур друг, сійӧс уважайтанныд, да, заботитчыны окота. И юрнад понимайтанныд, да, ми реально мунам ӧти туйӧн. Ми реально ӧтитор кӧсъям тайӧ олӧмас. Вот сэки любӧй кризис, любӧй проблема позьӧ исправитны. Но ещӧ ме кывлі, да, и ме сійӧ тоже согласен, мый колӧ пӧ мед мортыслӧн тэнад запахыс кажитчис. Ну, вот тайӧ физиологический, да, физиологический, да. Мыйла, если, например, запахыс оз кажитчы, то он вермы сійӧс окалны, он вермы сійӧс топӧдлыны. И, например, мортыс эськӧ бур, но вот физиологически оз кажитчы, и тайӧ насилие уже над собой нин, тайӧ зэв сьӧкыд отношенияс лоас. Миянлы со локтӧны юалӧмъяс Альбина Коснырева-сянь. Тайӧ даже абу юалӧм, а гашкӧ кутшӧмкӧ взгляд, видзӧдлас. Бур лун, студия. Думайта, мый семейнӧй отношение колӧ велӧдны школасянь, мед эськӧ челядь тӧдісны, мый сійӧ семьяыс, кыдзи тэчны олӧм. Да, школасянь и бать-мамсянь, наверно. Да? Но первым делом, да, челядьыс видзӧдӧны, кыдзи менам мам-батьӧй олісны, да, сідзи ме кута примерно олны. Следовательно, найӧ сылы вот тадзи вӧчӧны, значит, колӧ тадзи вӧчны, да. Бӧрнас, конечно, мортыс быдмас, и уже кутасны уджавны аслыскӧд, да, понимайтны, мый кыдзи мам-бать олісны, не обязательно меным тадзи овны. Но тайӧ уже чуть-чуть сьӧкыдджык. И да, конечно, если бы школаас велӧдлісны вот татшӧм вообще психологическӧй некутшӧм образование, да, медым первым делом ачымӧс понимайтны, мый ме кӧсъя. Ме семейнӧй больше морт или абу семейнӧй, ӧткӧн олысь, да. Да. А Елена Хозяинова нӧшта юалӧ. А шуӧны тай, мый радейтӧм — тайӧ действие. Вӧчны мыйкӧ буртор аслад партнёрыдлы, сійӧ тшӧтш кутас, и тадз позьӧ бӧр чужтыны радейтчӧм. Тайӧ тадз? Бара жӧ, если базаыс вӧлі, да, вот куимнан уровняс вӧлі совпадение изначально. Например, там йӧзыс уже в браке 10 во, да, и вот наяслӧн кыдз бы уже и быттьӧкӧ и равнодушие тан кутшӧмкӧ лоис, и быттьӧкӧ ставыс лёк. Вот тан колӧ вспомнитны, видзӧдлыны. Тіян если базаыс вӧлі, то позьӧ подправитны, да. Унджык действий, унджык внимания, унджык забота. Кодлыкӧ, наоборот, колӧ унджык свобода, да, унджык личное пространство. То есть тан колӧ тоже индивидуально видзӧдлыны, мый быд мортыслы оз тырмы. Сэн ӧтилы, например, оз тырмы вниманиеыс, да, а мӧдыслы оз тырмы кутшӧмкӧ вот личное пространство. То есть, в общем, разнӧй торъяс кӧсйӧны, да. И тогда ӧтик мортыс, да, унджык внимание сетӧ, хотя сылы тайӧ сьӧкыдджык чуть-чуть. Мӧдыс вот тоже личное пространство унджык сетӧ, хотя сылы тоже тайӧ сьӧкыдджык. Но мен кажитчӧ, вот гозъяяс, гашкӧ, та йылысь оз и думайтлыны. На оз и дунаӧн миян психологъяс дорӧ ветлыны да, некутшӧм небӧгъяс лыддьыны да. И вот тайӧ, гашкӧ, уджтасыс миян и отсалас йӧзыслы, да, гӧгӧрвоны ӧта-мӧдсӧ неуна, сідз ӧд? Да, вот талунъя эфирсӧ, конечно, колӧ видзӧдлыны ставныслы, да, обязательно мӧдӧдалаяслы, знакомыйяслы и так далее. Мыйла, кор тэ понимайтан вообще, мый происходит, да, например, да, миян куимнан уровня совпадение, правда, но миян ӧні сьӧкыд отношенияс. Но ме зато тӧда, мый миянлы позьӧ вот тадзи, тадзи вӧчны, и лоас миянлы бурджык. Мыйла всё-таки, бара жӧ семья, отношения — это зэв тесный контакт. Тем более, если прям семья уже ті оланныд ӧтлаын, если челядьяс на эмӧсь, да, то есть тайӧ, ті быд лун сійӧ мортсӧ аддзанныд зэв уна кад. И дерт жӧ, кутшӧм тіян лоас отношенияс, тайӧ кутас зэв ёна тіянлы влияйтны. Да, но тайӧ, конечно, бур, да, колӧ кутны семья, тайӧ куим тшупӧдыс кӧ тіян эм, но овлӧ сідзи, мый йӧзыс юксьӧны. Развод, мортыслӧн депрессия заводитчӧ, кодлӧнкӧ олӧмыс помасьӧ, кодкӧ заводитӧ сразу выль отношениясӧ пырӧдчыны, кыдзи клин клином вышибает, да, аддзӧ выль мортӧс. Шуӧны ещӧ, мый развод сійӧ по степени стресса матын, тэкӧ кор мортыслӧн матысса морт кулӧ, да, вот сійӧ кыдзи шогалӧны йӧзыс, кыдзи пережить развод, кыдзи петны тайӧ вот мытшӧдъяссьыс, кыдзи асьтӧ кутны и не воштыны. Но да, разводыс сійӧ, дерт, во-первых, стресс, колӧ сразу шуны, да. И первая ошибка — тайӧ сразу гӧнитны выль отношенияс. Оз позь тадз вӧчны, мыйла в итоге тіян психикаыд вообще эз понимайт, мый сысянь кӧсйӧны, да, только на ме тайӧ мортсӧ радейта, а уже кодӧскӧ мӧдӧс нин колӧ радейтны. То есть вот тайӧ клин клинӧмыс в итоге тіянӧс перешибитас сідзи, мый ковмас, например, расстанитчыны тайӧ мортыскӧд, да, и лоас в два раза хужеджык, то есть кыкысь на лёкджык лоас. Поэтому первым делом колӧ нормально попрощайтчыны, да, мортыскӧд, нормально асьтӧ восстановитны, олыштны аслад олӧмнад, понимайтны, кутшӧм ме выводъяс тайӧ, допустим, отношениясьыс вӧчи, мый ме дальше кӧсъя, мыйла миян эз артмы, мыйкӧ ме, может, не сэтшӧм мортӧс вӧлі выбирайта, да? Может, он кӧ мен кутшӧмкӧ мӧд йӧзкӧд заводитны общайтчыны, не сэтшӧмъяскӧд, кутшӧмъяскӧд ме вӧлі век, да? И вот уже выль кутшӧмкӧ путь вӧчӧ аслыс мортыс, и уже сэки нин заводитӧ кодкӧдкӧ общайтчыны. Но тшӧкыда овлӧ сідзи, вот юксисны, да, нывбабаяс, мужичӧйяс, и найӧ кор заводитчӧны налӧн выль кутшӧмкӧ отношенияяс, найӧ бӧрйӧны дзик жӧ сэтшӧмъясӧс. Да. Мыйла тадзи артмӧ? Тайӧ вот сценарий как раз-таки, да, то есть унджык йӧзыс выбирайтӧны примерно похожие по ощущениям. То есть, ну, не секрет, да, типа, нывкаяс выбирайтӧны, коді бать вылӧ похож, сэні зонъяс, коді мам вылӧ похож, но тайӧ не сідзи. То есть и нывъяс, и зонъяс выбирайтӧны, коді похож или мам, или бать. То есть и там не обязательно вот тайӧ половое различиеыс, но кутшӧмкӧ по ощущениям, например, бара жӧ, да, нывкасӧ став детствосӧ нӧйтісны, да, сійӧ быдмӧ, корсьысьӧ татшӧм жӧ агрессорӧс. Или же наоборот, вӧлі семьяын, кӧн вӧлі мужичӧйыс, например, подавляйтӧны вот тадзи, да, нывкаыс тоже быдмис вот татшӧм настроениеӧн, и тоже корсьысьӧ, кодӧс пӧ позис подавляйтны. То есть тайӧ сценарий, вот такӧд колӧ как раз-таки уджавны психологкӧд, медым понимайтны, а ме вообще кутшӧм морт. Может быть, ме вообще ог кӧсйы подавляйтны кодӧскӧ. Может, ме, наоборот, кӧсъя под как будто бы кем-то, да, вот кӧсъя, медым кодкӧ вӧлі мекӧд быттьӧкӧ ыджыдджык морт, да, татшӧм, ну, не по возрасту, а именно по ощущению быттьӧкӧ вот. Коді заботитчыны мед бӧрся кутас, да, коді вот кутас ме йылысь ёнджык думайтны. И сэки колӧ выбирайтны просто татшӧм йӧзӧс, кодъяс кӧсйӧны заботитчыны, кӧсйӧны думайтны именно тэ йылысь. То есть татшӧм йӧз тоже эмӧсь. Эмӧсь, да. Александр Чувьюров юасьӧ: а мыйла некымын либӧ уна во мысти торйӧдчӧм бӧрын бара ӧтлаасьӧны? Сэтшӧм ситуацияяс зэв уна, историяяс сэтшӧм зэв уна, гозъяяс сэтшӧм зэв уна, кодъяс олыштісны торйӧн, сэсся бӧр ӧтлаасисны. Мыйла тадзи артмӧ? Найӧ эз аддзыны бурджыкъясӧс. Да, тані вермас лоны причина, мый некодӧс эз аддзыны, да, первая причина. Мӧдӧдыс, мый, например, йӧзыс, шуам сідзи, эз вот нормальнӧя сійӧ переживитны тайӧ вот процессӧ гореваниясӧ, да, отпускания человека, выводъяссӧ эз вӧчны, быттьӧкӧ эз петны отношениясьыс, пышйисны кытчӧкӧ мӧд отношения, например, временное, и бӧр пышйисны татчӧ бӧр. То есть непонятно, мый вӧчӧны, да. Либо же йӧзыс, например, вӧлі кутшӧмкӧ кризис, и колӧ вӧлі побыть одному, шуам сідзи, да, и бӧрнас понимайтісны, мый да, всё-таки колӧ вӧлі миянлы ӧтлаын овны, да, и вот татшӧм воссоединение. Но колӧ бара видзӧдлыны, мый дальше наяслӧн. Если дальше вот разойдитчисны, сойдитчисны, и ставыс лоис бур, значит, всё-таки тайӧ вот татшӧм вариант. А если наяслӧн бара кутшӧмкӧ конфликтъяс, бара то эстчӧ, то сэтчӧ, значит, тайӧ уже нездоровое отношение, татысь, конечно, колӧ правильно просто петны. Оз ков повны петны лёк отношенияясысь. Да, а вот йӧзыслы быттьӧ колӧ шыӧдчыны психологъяс дорӧ, кор татшӧм ситуация тэнад олӧмад, или мортыс ачыс вермас тайӧс кыдзкӧ отсавны аслыс петны татысь? Колӧны отсасьысьяс, или всё-таки мортыс ачыс вермас справитчыны? Но там тоже индивидуально. Эмӧсь зэв тяжёлый разводъяс, да, например, если вӧлі тіян насилие или вот вӧлі равнодушие, сэні скорее колӧ психолог дорӧ, мыйла не зря тэ тайӧ отношенияяс пыринныд, да, и медым мӧдысь просто сэтчӧ жӧ не пырны, вот сы ради уджавны психологкӧд. А если же, в принципе, став отношенияыс вӧлі спокойнӧй, да, просто тэ понимайтан, мый, ну, кыдз бы вот переросли друг друга, да, или кыдз бы, ну, мортыс уже оз на кӧсйы, или ме уже ог на кӧсйы, то, ну, то есть, если более татшӧм вот кутшӧмкӧ спокойнӧй вӧлі историяыс, то позьӧ аслыд. Но главнӧй темаыс сетны аслыд кад, медым прогоревать быттьӧкӧ, да, вот бӧрдыштны, ни в коем случае не кутны бӧрдӧмтӧ. Мыйла мукӧд йӧзыс пытайтчӧны сразу же, да, вот расставание, развод лоис, сразу же быттьӧкӧ всё, ме сэн ӧти лун груститышті, всё, менам ӧні весёлая жизнь сейчас, тайӧ оз ков вӧчны. Бара жӧ, если тэ олін, например, во, да, может быть, недель тіянлы ковмас груститыштны. Но если тэ олін 10 во, ну, может быть, во ковмас вот кутшӧмкӧ татшӧм непонятнӧй состояниеын олыштны, да, тайӧ нормально, то есть оз ков подавляйтны вот тайӧ грустьсӧ. Тайӧ грустьыс зэв важнӧй эмоция, коді должен петны, медым быттьӧкӧ очищениеыс лоис. То есть бӧрдны, да, жаль, мый эз артмы, да, вот вӧлі миян сэтшӧм мечтаяс, мый вот, но вот эз артмы, зэв жаль, вот окота бӧрдны и бӧрдны. Да, ме чайта да, ӧнія кадӧ миян эм сэтшӧм бур возможность психолог дорӧ ветлыны, и чайта да, психологъяс найӧ сэтшӧм бур докторъяс, докторы ловтӧ лечитысь докторъяс, да, тэ, Христина, сэтшӧм жӧ, зэв ыджыд аттьӧ, мый волін талун миян студияӧ, и телевизор видзӧдысьяслы неуна висьталыштны да, абу уналӧн, гашкӧ, сьӧм, возможность, кад ветлыны психолог дорӧ, а тані миян студияын сэтшӧм кутшӧмкӧ советъястӧ сетӧны, зэв бур советъяс. Мыйсюрӧ йылысь даже ме ачым на вӧлі ог тӧд. И зэв ыджыд аттьӧ, мый волін талун миян дорӧ, корам тэнӧ нӧшта на волыны, тема зэв на уна. Зэв ыджыд аттьӧ, Христина. Аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала, мый миян студияын вӧлі психолог Христина Кипрушева. А ме янсӧдча тіянкӧд, бура коллялӧй шойччан лунъяс и став бурсӧ.